Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Forda Focusa. I to do Focusa po faceliftingu, czyli odświeżeniu. Nowy Ford Focus czwartej generacji jest na rynku od 2018 roku, a pod koniec zeszłego roku, czyli 2021, auto przeszło odświeżenie. Odświeżenie, które klasycznie obejmuje zderzaki, lampy i kilka szczegółów we wnętrzu. I prawie tak jest w przypadku Focusa. Mówię prawie, bo w kabinie pojawiła się duża zmiana. Ale najpierw porozmawiajmy o wyglądzie. Pierwsze, co zwraca na siebie uwagę w nowym Focusie, to jakby bardziej spiczasty przód, a to jest efekt nowych świateł, większego grilla o innym kształcie oraz przeniesionego emblematu właśnie do środka tego grilla. W rezultacie auto wygląda jakby nieco bardziej agresywnie, no jest ładne. Szkoda tylko, że mi jakoś bardziej przypomina teraz nowego Seata Leona niż Focusa, ale może to tylko ja tak mam? Oczywiście, ja miałem niemal najwyższe wyposażenie S-Line X, stąd też mam piękne 18-calowe felgi, w pełni LEDowe światła o nowym wzorze i nieco inne zderzaki. W podstawie Focus wygląda tak. Nie jest dużo gorzej, ale nie ma czarnego grilla, ciemnych wkładów lamp w technologii LED oraz jest mniejsza felga. W ogóle podstawowy Focus wygląda jeszcze inaczej, ale na innych rynkach. U nas jest od razu w wyposażeniu Titanium, a na innych rynkach jest np. Cool & Connect. No ale w Polsce takiego wyposażenia nie ma. To, co mi się podoba w Focusie, to wciąż ma prawdziwy wydech, a nie jakieś tam atrapy. I to mimo, iż pod maską są 3 cylindry 1.0 turbo. To mi się podoba, to znaczy wydech. Nie podoba mi się za to klapa od wlewu, która nie ma zamka. No poważnie, auto może stać zamknięte, a do baku naszego Focusa może ktoś wsypać jakiś piach. To jest mega słabe. To teraz pora na wymiary. Focus ma 4382 mm długości, 1972 mm szerokości oraz 1452 mm wysokości. Rozstaw osi to 2700 mm. Bagażnik natomiast ma pojemność 392 lub 341 litrów. Mniejsza wartość jest dla auta wyposażonego w system audio B&O. I ja w swojej wersji miałem właśnie to dodatkowe audio, więc jak podniesiemy podłogę, to widzimy subwoofer i miejsce na zestaw naprawczy. W kufrze znalazłem też 2 haczyki na zakupy i małą przegródkę z boku, a zabrakło gniazda pod zapalniczkę. Szkoda też, że po złożeniu oparcia od kanapy podłoga ma duży uskok. Wsiadamy więc na tył. Tutaj bez problemu się mieszczę, a mam 186 cm wzrostu. Zarówno na nogi, jak i na głowę mam trochę wolnej przestrzeni. Szkoda tylko, że Focus nawet po lifcie nie dostał oddzielnych nawiewów na tył. Konkurencja już to ma. Tutaj jest podłokietnik, złącza i gazetowniki. No brakuje tych nawiewów. Z przodu po lifcie pojawiły się nowe fotele z certyfikatem AGR, czyli tym wspierającym zdrowe plecy. I to są fotele opcjonalne za 1900 zł, ale warto zainwestować. Są bardzo, ale to bardzo wygodne. Ja miałem odmianę z fotelami manualnymi, ale w najwyższym wyposażeniu fotele są w pełni elektryczne. Fotele mają dużą regulację i bardzo łatwo przyjąć na nich wygodną pozycję. Pora więc na deskę rozdzielczą, gdzie mamy jedną dużą, wręcz ogromną zmianę. Tak, ten gigantyczny ekran w rozmiarze 13,2 cala. Moim zdaniem jest on za duży. Wygląda jak telewizor na siłę przyczepiony na szczycie deski. Dodatkowo zniknęły teraz fizyczne przyciski od klimy i pojawiły się na tym telewizorze. Wielka szkoda. Co ciekawe, na innych rynkach, na przykład niemieckim, Focus w podstawie ma mały ekran i dodatkowe fizyczne przyciski pod nim od właśnie klimatyzacji. Ekran tam też jest słabo ulokowany, bo mocno wystaje nad deskę, ale i tak lepiej to moim zdaniem wygląda niż ten telewizor w testowanym egzemplarzu. System oparty jest o sync czwartej generacji i działa w miarę dobrze, chociaż jak widzicie, czasem łapie lekkie opóźnienie. Mój Focus miał też już w pełni cyfrowe zegary, ale w podstawowym wyposażeniu wciąż dostajemy ładne analogi. Chociaż te cyfrowe nie są złe, mają niezłe grafiki i działają dość płynnie. Zmiana kolejnych motywów mogła być nieco szybsza, ale mówię, nie jest źle. Nie są złe również materiały, gdzie praktycznie nie ma piano black i jest dobre spasowanie. Delikatnie skrzypi daszek nad zegarami, ale jego pewnie nikt poza mną nie będzie w ten sposób macał.
To jeszcze szybki rzut oka na schowki i złącza. Miło, że mamy dwa rodzaje złącz USB A i C, a także mamy wyścielony schowek w drzwiach. Poza tym schowki to taki standard w tunelu, w podłokietniku i przed pasażerem. Otwieramy machę. Tutaj też zmiany. Niestety, ale zniknął z oferty silnik 1.5 turbo, 4-cylindrowy i do wyboru w cywilnym Focusie został już tylko silnik 3-cylindrowy, 1.0 turbo o mocy 125 lub 155 koni. Specjalnie powiedziałem, że w cywilnym Focusie, bo wciąż jest świetny model ST, który ma 4-cylindrowy motor 2.3 o mocy 280 koni. Na stronie Ford Polska jest wciąż wzmianka o dieslu w Focusie, ale niestety nie widzę go ani w cenniku, ani w konfiguratorze. Szkoda, bo jednak wciąż nie ma nic lepszego w trasie niż diesel. Ja pod maską wybrałem odmianę 1.0, 3-cylindrowe turbo, wspomaganą miękką hybrydą, co w rezultacie daje nam 155 koni oraz 190 Nm. Tak to brzmi. Silnik brzmi zwyczajnie i dziwnie, że nie ma żadnej osłony, ale wydech już naprawdę przyjemnie sobie pracuje. W sensie tak ładnie, naturalnie. I co ważne, silnik jest świetnie wyważony, ani razu nie poczułem wibracji, co nie w każdej 3-cylindrówce jest takie oczywiste. Chociaż fakt, testowałem jak było dość ciepło, więc silnik szybko się dogrzewał, a dzięki miękkiej hybrydzie mamy idealny system start-stop, który działa wręcz niezauważalnie. To jest duży plus. Plusem też są osiągi, bo Focus naprawdę chce jechać. Od 0 do 100 powinno być równe 9 sekund, co ja oczywiście sprawdziłem. I faktycznie, równe 9 sekund. Ale potem też jest nieźle i elastyczność jest bardzo dobra. Oczywiście trzeba redukować, bo mam skrzynię manualną, ale w tej skrzyni to przyjemność. W ogóle można bić biegi bez puszczania gazu, co nie w każdym aucie zrobimy. Piękna sprawa. Równie piękne jest spalanie. W mieście ciągle oscylowałem między 7 a 8 litrów, a nie jeździłem specjalnie eko. Natomiast w trasie, jadąc ciągle 140 km na godzinę, zrobiłem wynik 6,4 litra. Jadąc w drugą stronę, tą samą drogą, z tą samą prędkością wykręciłem 6,9 litra. Więc można powiedzieć, że przy 140 pali około 6,6-6,7 litra, co jest świetnym wynikiem jak na benzynę. Przy 120 spalanie to około 5,2 litra, a przy 100 schodzimy w okolice 4,5 litra. Brawo! Chociaż i tak, chyba jeszcze większe brawa należą się za prowadzenie. To jest absolutnie genialne i jest chyba najlepsze obecnie w klasie. Nie jeździłem jeszcze najnowszym Civiciem, bo on zawsze też był kozakiem, ale w takim razie Focus jest numerem 1 lub numerem 2. No prowadzi się kapitalnie. Zawieszenie, układ kierowniczy, hamulce, no wszystko działa tak świetnie, że aż chce się jeździć i jeździć. Świetna robota. To pora sprawdzić cennik. Podstawowy Focus 1.0, 125 koni, bez hybrydy, z manualem kosztuje 102 550 zł. Dopłata do automatu to aż 14 000 zł, ale wtedy też dostajemy silnik już z miękką hybrydą. Jak chcemy silnik jak testowany, czyli 1.0 turbo 155 koni, to trzeba wyłożyć 116 000 zł. Testowany egzemplarz był w wyposażeniu ST-Line X i jego cena zaczyna się od 120 000 zł. Mój egzemplarz miał jeszcze kilka dodatków i końcowa cena to 136 000 zł. Mam mieszane uczucia co do Focusa po lifcie.
Z jednej strony wciąż prowadzi się genialnie, wygląda świetnie, jest bardzo oszczędny i ma niezłe osiągi jak na 3-cylindrówkę. Ale z drugiej strony, właśnie w cywilnych odmianach jesteśmy skazani tylko na 3 cylindry, wypadł świetny silnik 4-cylindrowy 1.5 turbo, w ofercie nie ma też już chyba diesla, a z deski rozdzielczej zniknął fizyczny panel z przyciskami od klimy, a zamiast tego pojawił się gigantyczny telewizor na desce. I niestety Focus wciąż nie ma nawiewów na tył i niestety nie da się zamknąć klapki od wlewu paliwa. Chociaż te dwie ostatnie wady również były przed liftem. Ale tak czy inaczej, no chyba właśnie wolę wersję przedliftową. Cześć!